Эфиры информацион раугъдо фӕлгӕст уалдзийӕ Плиты Георги, уӕ изӕр хорз. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг йӕ резиденцийы фембӕлдис паддзахадон ансамбль «Симд-ы» куысты цӕдисимӕ. Паддзахадон хъахъхъӕнынады службӕ ивгъуыд къуыри банысан кодта йӕ сырӕзты бон. Ногазон хӕрзаудӕн телеакцийы хайад райста президент Гаглойты Алан хицауады скондимӕ. Гаглойты Алан ивгъуыд къуыри йӕ резиденцимӕ фӕхуыдта Галаты Барисы номыл паддзахадон ансамбль «Симд-ы» куысты цӕдис. Уыдонимӕ ныхасы бӕстӕйы сӕргълӕууӕг стыр аргъ скодта се рвылбонон архайдӕн Хуссар Иры аивады размӕцыды сӕраппонд. Загъта сын бузныджы ныхӕстӕ ӕмӕ дарддӕр ӕнтысты фӕндиӕгтӕ. Президент Гаглойты Алан фембӕлд кафт ӕмӕ зарды паддзахадон ансамбль «Симд-ы» коллективимӕ. Президент банысан кодта артисты стыр фыдӕбон ӕмӕ культурӕйы райрӕзтмӕ цы стыр хайбавӕрд хӕссынц, уый. Ансамблы репертуар ӕвдыст цӕуы ирон ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ уый фадат дӕтты алы карӕн адӕймӕгты зӕрдӕтӕм фӕндӕгтӕ арынӕн. Азы дӕргъы сымах уӕ архайды рухс кодтат ӕрмӕст хуссарирыстойнаг сценӕмӕкӕсджыты нӕ, фӕлӕ ма аивадӕн ӕхсӕнадӕмон фӕзуӕтты аргъгӕнджыты зӕрдӕтӕ дӕр. Кӕдӕмфӕнды дӕр ныфсджын Уӕрӕсейӕн йӕ столицӕ райдаугӕ уым алы ран дӕр бӕрзонд, рӕсугъд, раст ӕгъдау ныууагътат. Кӕд ӕй аразгӕ сымах скодтат, уӕддӕр куыд хъуыддаг, афтӕ иумиаг хъуыддаг у. Иумиаг хъуыддагы фӕдыл иосыдыстут. Уӕхимӕ куы цыдыстӕм, цинмӕ, уӕддӕр уын ӕй загътон, фӕлӕ уын ӕй ӕндӕр сфӕлхатт кӕнджынӕн. Мӕ иу стыр бузныгы ныхӕстӕ фӕкодтой ахӕм фӕлтӕр нӕм кӕй ис, ахӕм рӕсугъд лӕппутӕ, чызджытӕ нӕм кӕй ис ӕмӕ ма сӕ хъуыддаг дӕр афтӕ бӕрзонд ӕмвӕзадыл кӕй зонынц, уый тыххӕй. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕз нымайын, сымах уӕ разылӕууӕг сфӕлдыстадон хӕстӕ кӕй сыххӕст кодтат. Сценӕмӕ уӕ алы рахӕстӕ дзурӕг у бӕрзонд ӕмвӕзадмӕ схизын ӕмӕ уӕ арӕхстдзинад равдисынмӕ кӕй тырнут, ууыл. Гаглойты Алан ӕрӕмбырдуӕвджытӕн ракодта ногазон арфӕтӕ дӕр. Бинонтӕ уӕ кӕмӕн и, уыдон сӕ мӕрдджын сорт кӕной. Усгур нӕм чи у, уый шы нӕ фӕзивӕг кӕна мӕ ус дӕр, йӕ ныфс дӕр шы бахӕсса, мӕ ус дӕр шы кӕной. Мӕнӕ рӕсугъд чызджытӕ дӕр сӕхи аккаг амондтӕ куыд уаруй мӕ сӕ сорд рӕсугъдӕй шы кӕной, ӕви мӕ зӕрдӕ зӕгъы, мӕнӕй Хуыцауы сӕст дӕр бауадзӕд. Нӕ та республикӕйы ныстут йӕ фидис дӕр, йӕ сӕсгом дӕр ӕмӕ йӕ ныфс дӕр. Ӕрмӕст абонӕй нӕу, мӕнӕ нӕ фарсмӕ хистӕр фӕлтӕр ис, культурӕ алы нацийӕн дӕр ӕмӕ алы бӕстӕйӕн дӕр йӕ сӕсгом дӕр у, йӕ ныв дӕр ӕмӕ йӕ ном дӕр. Уымӕ гӕсгӕ ма уын иу хатт дӕр стыр бузныг. Ацас хъыгагӕн ӕрцыд уӕззау хабар дӕр йӕ царды ахицӕн Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазы адӕмон сгуыхт артист Быценты Инал, загъта президент. Концерт йӕ номыл аразут, ӕви дӕр у раст хъуыддаг. Иуылдӕр уын стыр бузныг. Культурӕйы министр Зӕгъойты Рада дӕр банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы аз бакондӕуыд стыр куыст 24 аз, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ног фадӕттӕ байгом кодта Симдӕн, разӕнгард сӕ кодта культурӕ ӕмӕ аивады фадыджы ӕнтыстытӕм. Я хотела бы в первую очередь поблагодарить коллектив, который вот сегодня основной состав творческий находится здесь. Я, наверное, скажу, что за этот год СИМТ провел колоссальную работу для того, чтобы сформировать благоприятный положительный образ Республики Южная Осетия за пределами нашего государства. Это бесценно. Зӕгъойты Рада бузныджы ныхӕстӕ загъта президентӕн ӕппынӕдзух хъусдарды тыххӕй. Ныр дуне куы сӕмбӕлд бирӕ нымӕц тӕссагдзинӕдтыл, уӕд ацы хъӕппӕристӕ ӕрмӕст нацийы хъуыды нӕ фидардӕр кӕнынц, фӕлӕ ма ахъаз кӕнынц ӕхсӕнадӕмон ӕмгуысткӕнынадӕн ӕмӕ культурон хъӕздыгдзинӕдтимӕ зонгӕ кӕнынӕн. Республикӕйы къухдариуӕгады рдыгӕй конд цы ӕххуыс цӕуы, уый артисты разӕнгард кӕны фестивальтӕ ӕмӕ конкурсты хайад исынмӕ. Ацы хъуыддаг та ахъаз кӕны республикӕйы нӕдтыйӕн ӕгъдӕуттӕ ӕвдисынӕн. Какое бы ни было обращение к вам, касающееся СИМДа, касающееся его творческого развития, вы всегда поддерживаете идеи Министерства культуры, предложения. Это очень важно. Сейчас очень сложное время, мы все это знаем. Время непростое и для Российской Федерации, и для Южной Осетии, но вместе с тем мы не можем отодвинуть сегодня такое важное направление, как культура, на второй план и сказать, что сегодня нам не до культуры, давайте вот когда время успокоится, мы будем заниматься культурой тогда. Уый тыххӕй уын уӕлдай бузныг дӕр мӕ фӕнды зӕгъын, что и вы, и мы, и коллектив понимает важность того, что мы сегодня делаем. Как вы правильно сказали, это достижение в общую копилку республики. Когда наши спортсмены поднимают осетинский флаг за пределами нашего государства, когда нашим деятелям культуры аплодируют на лучших площадках Российской Федерации и других стран, это всегда, всегда большой почет, большой успех для нашей республики. И спасибо и вам, Алан Эдуардович, и этому замечательному коллективу. Вообще в сфере культуры работают, трудятся уникальные, удивительные люди. Все они в какой-то степени, ну, наверное, это элита национальная, но элита той самой элиты – это государственный ансамбль «Симд». Я сейчас без всякой лести, без всякого преувеличения это подчеркиваю. Спасибо вам. Ацы аз иууыл ирддӕр цау уыд Мӕскуыйы Стыр театры сценӕйыл ансамблы концерт. Уый уыд Ирыстон Уӕрӕсеимӕ баиуыл 205 азы сыххӕсты цытӕн. Шы фыдӕбон бакодтой мӕ срӕсугъдзинад сарӕзтой. Уый махӕн райсоммӕ куы фӕбадӕм, ӕддӕрӕй нӕ кӕронмӕ нӕ райхалджыстӕм, нӕ нӕ зайджыстӕм. Ӕрмӕст мӕнӕ октябры мӕйы иумиаг концерт Алантимӕ иумӕ сравдыстат. Ӕмӕ артистӕн ӕмӕ зарӕггӕнӕгӕн, кафӕгӕн йӕ ӕнтыст вӕййын байдайы бӕрӕг ӕмзӕгъдыл. Зрительтӕ, уазджытӕ куыд ӕмзӕгъд кӕнын байдайынц, мӕнмӕ гӕсгӕ, уӕхӕдӕг дӕр никуы ферох кӕнджыстут, сӕ хуызӕн атмосферӕ сырӕзтис Стыр театры мидӕг, сӕ хуызӕн ахаст уыди. Мӕнӕ сымӕ иу бинонтӕ ӕртымбыл сты мӕ сӕ хъӕбултӕм кӕсын чи уыд, ахӕм афтӕ мын бантыстис. Сӕ кафты хуызы, сӕ зарды хуызы. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, коллективы архайды ахсджиаг фӕдыздӕхӕн у фӕлтӕрддзинад фӕлтӕрӕй фӕлтӕрмӕ дӕттын. Уӕлдай ӕхсызгон ма мын уымӕн кӕстӕр ӕфсымӕртӕн сӕ къухтӕ райстон. Мӕнӕ мӕнӕ фӕлтӕр кӕй сындӕггай фӕлтӕртӕ хистӕры бынӕттӕ кӕй ивынц, мӕ кафтыл кӕй нӕ фӕзынди. Ин алчидӕр ӕмбарын у опыт уӕддӕр опыт, алы хъуыддаджы дӕр ӕрмӕст кафыны нӕ, фӕлӕ кафтауын кӕй ӕнтысы ӕмӕ ахӕм цыбыр рӕстӕгмӕ басӕттӕ вӕййын байдайынц лӕппутӕ дӕр, чызджытӕ дӕр ӕмӕ иугъуызӕн ӕмвӕзадыл уӕ концерттӕ ӕвдисын байдайут адӕмӕн. Махӕн ахсджиаг у фӕсивӕды райгуырӕн бӕстӕйы сӕрыстырдзинадыл уӕвын ахуыр кӕнын, ивгъуыд зоныны фӕрцы абоны бон уынын ӕмӕ фидӕны ӕмбарын. Ацы хъуыддаг куыд паддзахады рдыгӕй, афтӕ махӕй алкӕмӕй дӕр домы, цӕмӕй патриотон хъомылад уа арф ӕмбарынад ӕмӕ нӕ царды иу хай. Фӕстаг рӕстӕджыты ӕвӕццӕгӕн ӕй уӕхӕдӕг дӕр уӕхицӕй хуыздӕрӕй чи фӕхатыд, нӕ адӕмӕн сындӕггай сӕ культурӕ театрмӕ дӕр, концерттӕм дӕр сындӕггай цӕуын уже райдыдтой. Ерын ма йын кӕронмӕ уӕддӕр йӕхи гъдауи золӕн дӕр, зрителӕн дӕр, ӕмзӕгъдӕн дӕр. Мӕ хӕуи уӕхи кафтмӕ нӕ, даже уже зрителы дӕр райдыдтат хъомыл кӕнын уӕ фӕдыл. Мӕ хӕуи усӕгӕй ӕмвӕзад. Ансамблы аивадон къухдариуӕггӕнӕг Коцты Сергей банысан кодта, зӕгъгӕ, паддзахады сӕргълӕууӕджы ӕмӕ культурӕйы министры ӕххуыс коллективы разӕнгард кӕны дарддӕры райрӕзтмӕ ӕмӕ ног бӕрзӕндтӕм схизынӕн. Мах мӕйрымӕ гӕсгӕ ошыны хӕстӕг фехъуыстам, алкӕмӕ дӕр чидӕртӕ хызтис. Мӕнӕн женис фылдӕр возможносттӕ, цӕмӕй нӕ способносттӕ хуыздӕр использовать кӕнӕм, ма нӕ культурӕ, ма нӕ аивад рӕсугъдӕй хуыздӕр кӕнӕм. Коллективы номӕй паддзахады сӕргълӕууӕгӕн бузныджы ныхӕстӕ загътой ансамблы балетмейстер Санахъоты Жанна ӕмӕ Хуссар Ирыстоны адӕмон артист Ӕлборты Инал. Уыдон банысан кодтой, зӕгъгӕ, паддзахады сӕргълӕууӕджы хъусдард ахсджиаг къахдзӕф у ирон культурӕйы райрӕзтмӕ. Вот что могу сказать, это благодарность за все, что вы для нас делаете. Будем стараться, будем работать. Это не просто, вы это понимаете, и за это спасибо большое. Başarı bir коллектив штырбузны каражим барыш каражим хорза хастызасынис. Наваччыган мастер содар хевдершам бойда каражим болад. Бузны болад мистеренде бинен сапьотычыздар самай бонай кусе онотчер тахатты. Мен деште бузны заган мен архайша мен искеме зердер муам. Мен хоздар ташкил раз раз дарошам раз дар. سما خرشته بودیم و فرش که زغنه خبر تم خیزم من ما سما کنم تا و تفندم در کتا شرستن که خیلی شرستن و پادیش کرد خشته بودیم. Լուգանսկ Адամուն Ռեսպուբլիկայի կանցլեր ռատտնայ պրեզիդենտ Վալդայ բանսան կոտա կոլեկտիվը կապատր կաղծավ։ Կոգլույթ հոլան բանսան կոտա զակը խաստունո վարտեսիմ դարտիստը ացակ բարակ բումպոլավар կոտտոй բիրը աստը ախսեթե բնչիցերը վցե ադաման։ Луганск макияшыдыстут, нӕ? Мӕ мурдыгей шалдар, шалдар хатт фӕзырдтой. Стыр горӕтӕй. Ну куда вы их направляете? Куда вы? У нас там бой, у нас там боевые действия, у нас там прилеты майтум. Все вы когда я не смогу их остановить. Вот ахам ответуди. Меня видарсдун. Фаластей кун хачасу тадачаган вахадаг дар феттатум. Куда ройстуй ма шахасту диви. Կոգլույթ հոլան բուզնը ճնխաստը զախտո կուլտուրա մինիստր զաղույթ ռադան յակտիվ ունեմ անտշճն կոստատխայմ կացաղասքանը անսամբլը անտշճն արխայդան։ Մա հավ շախաստ տամա դարվլ բարագզնը նանայթ խայդարս դար մնա նավազդան խիստարի մայումա բուզնը կսաղան հավշն բարգաժինոտ թխճնայ թխճն դար կայքանուտ լապույա չզգայդար մա խիստարայ կաստարայդար օթավի ու թնգողջ յոկոտտոկ Զաղույթ ռադաբանը սանկոտազակ անսամբլեն բիրը բանտես իուդինատ ըմը անուվը ծինադը ֆարսը։ Վալդայդեր տոխիստեր ֆալթերը, քացթե բիրաստը դերղը աղասկանընց իրոն կուլտուրա երաստան։ Инал Сугратович Симдам 61 год. И фактически за все эти годы стал таким символом Симда. Но я что хочу сказать. Творческие люди, они очень непростые. Со своими капризами. Я никогда не помню, я всегда это подчеркиваю. Чем человек выше, чем он талантливее, чем он титулованнее, чем я заслугота, я своего хоматектер. Охам рабинок саженкта кастарта форсмакуева кастартандар биренчундар. Կուլտուրա մինիստր ռազրտա եդարտեր ֆենտը տխայ։ Ошьёзэстэм Мы Россия проекта Ходищете, метод 25 года мы будем участвовать. Вот два направления мы предложили российским коллегам. Это Южный федеральный округ и Поволжский федеральный округ. Вот мы сейчас до конца месяца ждем ответа. В любом случае нас устроят оба варианта. Хотим приехать в Крым и поддержать Крым тоже своим искусством, своим творчеством. Алштарненис для того, чтобы осетинскую культуру продвигать, пропагандировать за пределами Южной Осетии. И мы на вас очень сильно рассчитываем. Կոլեկտիվը նումեսիմդը դիրեկտոր Սանաղութը Վադին պրեզիդենտան Բակոտո Զերդլդորան լավար։ Ֆիմբալդը կարոն պրեզիդենտ բանսան կոտա զաղգայանվսիս կոլեկտիվան դարտար դարստրան տստակայվծան վմայ կացտա կուլտուրուն բասինյատես ֆիդալ կանձստը կոտ ռեսպուբլիկայ ավտա վման ատտիեդար։ Խուսերի ռզախլ սմախ ყაყყენუთ საბრადმე ფეთք ზახტაგაგლუითალან იერანხას რესტეჯე პაცახადուն ყაყყენად სლუჟბეი სერმაგუნ სკუნდე რას. Արֆեսն რაკუტტამე ველდაიფის კუხკა კუშჩიტე თას ხორზახჩინ კუტტა პაცახადուն ხორზახტეი. Хъахъхъӕнынады паддзахадон службӕйы сӕрмагонд скондӕн цытджын рӕнхъӕстад. Сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн сын арфӕ ракодта президент Гаглойты Алан. Зӕгъгӕ, уӕ службӕ домы бӕрзонд профессионализм, фидар удыгъӕд ӕмӕ уӕ архайдыл иузӕрдиондзинад. Нӕ дуджы тӕссаг уавӕрты сымах дарддӕр дӕр фидарӕй ӕххӕст кӕнут уӕ разылӕууӕг хӕстӕ, архайут оперативонӕй ӕмӕ бӕрнонӕй, иузӕрдион стут райгуырӕн бӕстӕйыл. Уый у ӕцӕг патриотизм, банысан кодта президент. Зӕрдӕбынӕй уын арфӕ кӕнын уӕ профессионалон бӕрӕгбоны фӕдыл. Абонау хъуыды кӕнын службӕ арызт куы ссыдис уыцы бон дӕр. Ӕмӕ мӕ фӕнды фыццаг бонӕй дзы чи райдыдта, абон дӕр дзы чи службӕ кӕны, уыцы лӕппутӕ алыхатт дӕр нӕ фыдбылызӕй сӕ Цӕсгомджынӕй дарддӕр дӕр сӕ хӕс куыд ӕххӕст кӕной, нӕ фӕцудгӕ ахӕм арфӕ иууылдӕр уӕд. Президент Гаглойты Алан уӕлдай бузныджы ныхӕстӕ загъта Хъахъхъӕнынады паддзахадон службӕйы ветерантӕн. Паддзахады сӕргълӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, сӕры цонгӕй уыдон ӕрӕвӕрдтой фидар бындур ӕмӕ йыл абон ныфсджынӕй цӕуынц кусджыты ног фӕлтӕр. Уӕ размӕджы куыстой абон ветеранты ном хӕссынч, уӕлдай арфӕ ӕмӕ уыдонӕн дӕр фӕнды ракӕнын. Уе хсӕн уыдис лӕппутӕ, кӕдон абон не хсӕн нал сты, уыдонӕн дӕр сӕ рухс ном рох макуы фӕкӕнӕм. Мӕнӕ службӕйы гимны куыд уыди, ахӕм уӕздан ныхас алы хатт дӕр, хъаруйӕ ифтонг куыд уат сагӕй дӕр, алы хатт дӕр уӕ сӕнгтӕ фидар куыд уой, ахӕм арфӕн ракӕнӕд Хуыцау. Бузныг дӕр уын зӕгъын, арфӕ дӕр уын кӕнын. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, ныфс кусджытӕн райфӕстӕмӕ дӕр фидар уарт кӕй уыдзысты паддзахадӕн, Ирыстоны зӕххыл кӕй хъахъхъӕндзысты сабырад ӕмӕ фӕткӕвӕрд. Рӕстӕгӕй фенын кодта службӕйы раз, службӕйы кусджыты раз сӕ хӕстӕ вӕрд уыдысты, алы хатт дӕр ӕххӕстгонд-иу ссыдысты. Иу хатт дӕр ӕй ничи хъуыды кӕны, цӕмӕй службӕйы хӕстыл ма хӕсса ӕмӕ ма сӕххӕст кӕна. Уымӕй дарддӕр ӕрмӕст хицауадӕн, ӕрмӕст хицауады кусджытӕн нӕ, фӕлӕ гас Ирыстоны адӕмӕн ныфс стут, алы хатт дӕр уыдыстут. Ӕмӕ хӕусы ныфс дӕр Ирыстонӕн адӕмимӕ нӕ фӕцудгӕ куыд у, ахӕм арфӕ уӕд иууылдӕр. Ам мӕнӕ лӕуут стройы, фӕлӕ зонӕм, ис уе мкусджытӕ кӕдон постыты лӕууынч, кӕдон управление сты, Хотӕ дӕр джис, ӕмӕ мӕ номы бон ӕрбатымбыл стӕм. Уӕ номӕй иууылдӕр сӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ уӕт, иу хатт дӕр ма уӕ бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд, нӕ фыдбылызӕй уыл куыд цӕуа, ахӕм арфӕ уын ракӕнӕд Хуыцау. Рӕстӕг уӕддӕр йӕхион кӕнын байдайы, ӕз та сӕхион кӕнынч. Стӕй йӕ фӕстагмӕ уынӕм, сӕугӕ нӕ, фӕлӕ тӕхгӕ кӕны нӕ рӕстӕг. Абон ацу ма уӕддӕр сындӕггай иу фӕлтӕр иннӕ фӕлтӕр ивын байдайы. Мӕ тынг фӕндид, цӕмӕй уӕ фӕстӕ цы кӕстӕр ӕфсымӕртӕ службӕмӕ хизой кусынмӕ. Уыдонӕн дӕр ӕвсыгъдау, сӕ магъзы дӕр, сӕ хъуыдыйы дӕр, сӕ гуыры дӕр уӕздонӕй рӕсугъдӕй сыхӕччӕ кӕнут. Ӕмӕ рӕсугъдӕй сӕ куыд ифтонг кӕнут куыстыл. Гыццыл дӕр нӕ дызӕрдыг кӕнын, уӕхӕдӕг дӕр ахӕм хъуыдыйыл стут ӕмӕ уын куысты дӕр куыд бантыса, ахӕм хорзӕх уӕ уӕд. Иу хатт дӕр ма уын стыр бузныг, иу хатт дӕр ма мын уӕлахиз ут, мӕ уӕ бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд. Абон ма къорд кусӕджы хорзӕхджын ӕрцыдысты паддзахадон хорзӕхтӕй, цалдӕрӕн та дзы лӕвӕрд ӕрцыд радон ӕфсӕддон цинтӕ. Президенты барамындмӕ гӕсгӕ хъахъхъӕнынады паддзахадон службӕйы сӕргълӕууӕг Коцты Андрей ӕмӕ йӕ хӕдивӕг Наниты Альбертӕн дӕр лӕвӕрд ӕрцыд инӕлар-майоры цинтӕ. Присвоить очередное воинское звание генерал-майор полковнику Кочиеву Андрею Александровичу, начальнику Государственной службы охраны. Товарищ Верховный Главнокомандующий Вооруженными силами Республики Южная Осетия. Полковник Кочиев для получения высшего воинского звания генерал-майор прибыл. Бӕрӕгбоны хорзӕх. Иу хатт дӕр ма нӕ фӕцудгӕ ут. Алы коллективы дӕр пӕты фыццаг дӕр уым боргӕджын. Мӕнӕ уый ахӕм арфӕ. Служу Республике Южная Осетия. Присвоить очередное воинское звание генерал-майор полковнику Наниеву Альберту Тенгизовичу, первому заместителю начальника Государственной службы охраны. Товарищ Верховный Главнокомандующий, полковник Наниев для получения высшего воинского звания прибыл. Фыдӕбон куы ныхас кодтон службӕйӕн йӕ сарӕзтадӕй фыццаг бонтӕй чи службӕ кӕны, уӕд мӕнӕ Нониты Альберт дӕр уыдонмӕ хауы. Сӕ фыдӕбон кодтат иумӕ мӕнӕ бирӕ лӕппутимӕ. Ӕмӕ уын уӕ лӕггад райгуырӕн бӕстӕйӕн хӕлар куыд ахӕм арфӕ ракӕн. Сӕрӕнбонтӕ бирӕ мӕ бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд. Уӕрӕсейы Федералон ӕдасдзинады службӕйы арӕнгӕрон управленийы службӕгӕнджытӕ дӕр ацӕугӕ къуыри банысан кодтой сӕ профессионалон бон. Уый сӕраппонд сын арфӕйы ныхӕстӕ загъта Гаглойты Алан. Фесгуыхгӕдӕртӕ та хорзӕхджын ӕрцыдысты паддзахадон хорзӕхтӕй. Фыдыбӕстӕйыл ӕнувыд уӕвын, райгуырӕн бӕстӕйы цымыдистӕ хъахъхъӕнын ӕмӕ знагӕн аккаг ныхкъуырд раттыны миниуджытӕй кӕддӕриддӕр хайджын уыдысты. паддзахадон органты кусджытӕ, загъта республикӕйы президент. Афӕдзы кӕрон бӕстӕйы сӕргълӕууӕг сарӕзта кусӕгон балц Дменисмӕ, кӕм фембӕлдис цӕрджытимӕ. Уым ӕрныхасӕуыд социалон ӕмӕ ӕндӕр фадгуыты бирӕнымӕц ахсджиаг ӕмӕ гуырахстджын фарстытыл. Президент Гаглойты Алан фембӕлд Цхинвалы районы Дменисы хъӕуы цӕрджытимӕ. Фембӕлдмӕ ӕрбацыдысты районы цалдӕр хъӕуы цӕрджытӕ дӕр. Паддзахады сӕргълӕууӕг уал фыццаг рады дӕр ӕрӕмбырдуӕвджытӕн ракодта ногазон арфӕтӕ ӕмӕ уый фӕстӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, цӕттӕ у алкӕмӕ дӕр байхъусынмӕ ӕмӕ йӕ ныфс ис, сӕ ныхас ӕргомӕй кӕуыдзӕн, уымӕй. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у нӕ ӕхсӕнады ахӕм тыгъдад саразын ӕмӕ алкӕмӕн дӕр йӕ бон у йӕ хъуыды зӕгъын ӕмӕ хъӕппӕрис раразмӕ кӕнын, банысан кодта Гаглойты Алан. Зӕгъгӕ, ӕрмӕстдӕр иумиаг диалоджы фӕрцы гӕнӕн ис бӕстӕйы размӕцыдӕн ахъазгӕнӕг иумиаг фӕндтӕ раразмӕ кӕнын. Ӕргом ныхас акӕнӕм. Цы проблемӕтӕ ис, раст нӕм цы нӕ кӕсы, мӕхӕдӕг уӕ курӕг дӕн, афтӕ ма чи райса, чидӕр проблемӕйыл сдзура кӕнӕ цыдӕр ӕм раст нӕ кӕсы, ме ма зӕгъа. Алы хъуыддаг дӕр райсдзыстӕм раст. Алцы аразын иу бонмӕ мӕ нӕхи куыд фӕнды, афтӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, не нтысы, фӕлӕ уӕ иу хатт дӕр ма курӕг дӕн, иу проблемӕ дӕр, нӕ зӕгъгӕ, Основной проблемӕтӕ нӕхӕдӕг дӕр зонӕм, Арсенимӕ дӕр фӕныхас кӕнӕм, Бориламинолимӕ дӕр ныхас кӕнӕм, бирӕ чидӕртӕ Джерчигӕн мӕхӕдӕг дӕр ныззайдзӕн, фӕлӕ мӕ фӕндид, цӕмӕй афтӕ ма росӕмӕнон президиумыл сбадтыстӕм, фӕныхӕстӕ кодтам, адӕм сӕ фарстатӕ сӕхи мидӕг ныууагътой, нӕ сӕ загътой мӕ, афтӕ кӕнынц. Алчидӕр йӕ фарста дӕр раттӕд, стӕй жуап зӕрдӕмӕ фӕсӕуа, ма фӕсӕуа, ууыл стӕй ма хъуыды кӕнджысты. Цӕрджыты раз раныхас кодта Цхинвалы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Бӕззаты Инал дӕр. Абон не мбӕлдӕм мидӕг ёскъуыддзаг машиаз. Кӕд уыцы фарстатыл дӕр зыд проблемӕтӕ ӕмӕ районмӕ хаугӕ нӕхимӕ банысан кӕндзыстӕм. Ӕмӕ уыцы проблемӕтӕм гӕсгӕ сельсоветимӕ дӕр фембӕлдыстӕм, ӕрдыстӕм уыцы проблемӕтӕ кӕстысы районы уымӕн 15 сельсоветы молкал ноххӕссыстӕм. Цхинвалы районы парламенты депутат Къуезерты Арсен дӕр цӕрджытӕм бахатыд, цӕмӕй ӕрдзурой, цы проблемӕтӕ сӕ тыхсын кӕны, уыдон фӕдыл ӕмӕ активон хайад райсой диалоджы. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фарстатӕ бирӕ ис абон ам канд министрадӕм не сты, Цхинвальский районӕн иу фарст Часангомы цы администрацитӕ иуылдӕр ам сты, иуылдӕр сӕ курӕг дӕн алкӕмӕй дӕр, кӕмӕндӕриддӕр, мӕнӕ куыд загъта Алан Эдуардович, фарстатӕ кӕмӕдӕриддӕр ис, уыдон мачи ма бахӕлӕг кӕнӕд, уымӕн ӕмӕ проблемӕтӕ дӕр ис, скъуыддзаг нӕ бон цы у акӕндзыстӕм. Цхинвалы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Бӕззаты Инал радзырдта ацы бакӕнгӕ куысты фӕдыл. Сӕйраджыдӕр куыст цыд фӕндӕгтӕ сцалцӕг кӕнын ӕмӕ хъӕутӕм нуазыны дон бауадзыныл. Бӕззаты Инал ма банысан кодта, зӕгъгӕ, этаптӕм гӕсгӕ скъуыддзаг цӕуы Дменисы хъӕуы скъола сцалцӕг кӕныны фарст, афтӕ ма скъуыддзаг цӕуы трансформатортӕ самал кӕныны фарст дӕр. Президент ма банысан кодта, зӕгъгӕ, зын кусӕн у ӕнӕ сӕрмагонд техникӕ, кӕцы дзы ис, уый базӕронд ӕмӕ у цалцӕгкӕнинаг. Уый ма банысан кодта ифтонгад сцалцӕг кӕнынӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг стыр инвестицитӕ кӕй ис, уый дӕр. Уымӕн ӕмӕ нӕ разылӕууӕг хӕстӕ ӕнтыстджынӕй ӕххӕст кӕнын комкоммӕдӕр баст у техникӕйыл. Абон нӕм цы техникӕ ис, ӕрмӕст Цхинвальский районы нӕ, алы районы дӕр ӕмӕ горӕты дӕр. Хӕвдон фӕстаг хатт республикӕмӕ ссыдысты 2012 азы. 2012 азы мӕнӕ Бруфцед вӕччӕгӕн фылдӕр хъуыды кӕнуй, кевӕд ма ссыдысты фӕстаг техникӕ 12 азы бонмӕ рацыдис 12 азы. Адӕймаг зӕронд кӕнын куыд зоны, афтӕ техникӕ ноджы тагъддӕр. Уый мӕнӕ уырыссӕгтӕ куыд фӕзӕгъынц, в оправдание нӕ зӕгъын. Абон дӕр мӕнӕ Инал Ермакович дӕр зоны, алы районӕн дӕр, айразмӕ Мӕскуыйы уыдтӕн, ныхас кодтам алы районӕн дӕр ӕмӕ горӕтӕн дӕр. Бахӕс кодтам, цӕмӕй ахӕм хыгъд ма равдисой ӕмӕ 15 ссӕдзгай единицӕтӕ техникӕйӕн, фӕлӕ ӕппӕты тынгдӕр сӕ хсӕн. Погрузчик у, экскаватор у, хӕвдун ӕрбадӕттой, абон сӕттӕ кӕнӕм фыстӕг. Мӕнӕ ныфс ис алы районмӕ дӕр 34 единицӕуыл нӕ бон кӕй бауыдзӕнис техникӕ райсын ӕмӕ фӕхӕццӕ кӕнын уыцы хъуыддаг. Уымӕ гӕсгӕ мӕнӕ созыр болӕр уыцы азы рагацаудон ничи ницы журын бойдай, фӕлӕ мӕ ныфс ис ӕмӕ Мӕнӕ шы астӕу исушастӕй нӕ бон саразын дӕр фылдӕр баудженис, мӕ сыл фыдӕбон дӕр бакӕнджысты. Банысангонд ма ӕрцыд, зӕгъгӕ, дарддӕр дӕр актуалон сты фӕндӕгты арӕзтады фарстатӕ. Уыдонӕн ис стыр нысаниуӕг инфраструктурӕйы райрӕзты. Мах ӕнӕмӕнгӕй уавӕртӕм нӕкӕсгӕ кӕронмӕ бакӕндзыстӕм Дменисы хъӕуы фӕндӕгты арӕзтады фӕдыл куыстытӕ, банысан кодта президент. Электроэнергийӕ ифтонг кӕнын фӕхуыздӕр кӕныны фарстыл дзургӕ та банысан кӕнын хъӕуы, ацы аз стыр куыст баконд кӕй ӕрцыд, ӕмӕ мах ӕнӕмӕнгӕй дӕр кӕй адарддӕр кӕндзыстӕм, уый. Мах ӕмбарӕм, электроэнергийӕ стабилон ифтонгад сӕйраг кӕй у ӕмбӕстӕгты хӕрзвадат ӕмӕ ӕдас цард, банысан ма кодта Гаглойты Алан. Уыдис ноджы мӕнӕ уӕнгтӕ срухсытӕй уыдоны проблемӕ дӕр. Адӕмы фылдӕр куы резервӕйын бойдӕ, хевӕрдтӕ бойдӕ, мухӕнты фылдӕр бонӕй сусин бойдӕ. Уыцы проблемӕ цӕмӕй ӕмбарӕм, сӕ хӕс районыл у, фӕлӕ районмӕ уыцы тыхтӕ нӕй, цӕмӕй уыцы проблемӕ скъуыдджаг. Уымӕ гӕсгӕ энергоресурс дӕр ӕмӕ районы тыхтӕ дӕр иумӕ ратджыстӕм. Срухсытӕджы басыгъдысты, уыдон джезаг азгондысты. Сӕвджысты мӕ ирын сӕ раивыныл ма шы бахъӕуой. Мӕнӕ нӕуӕгазы сӕ ӕвӕццӕгӕн кусджытӕ дӕр кӕм нӕуӕгазмӕ шыдӕр рӕсугъд кӕнынч, кӕмдӕр шыдӕр тауынджынч, фӕлӕ фӕснӕуӕгаз уыцы проблемӕ дӕр тагъд рӕстӕджы скъуыдджаг ӕрсӕвджи. Дменисы хъӕуы цӕрӕг Кокойты Валери бузныджы ныхӕстӕ загъта президентӕн ӕппынӕдзух хъусдарды тыххӕй. Сӕрмагонд хъусдард уый аздӕхта нӕ сӕйраг стратегион партнер Уӕрӕсейы Федерациимӕ ӕмахастытӕм. Республикӕйы къухдариуӕгад аразы ӕппӕт дӕр, цӕмӕй уыцы ахастытӕ фидардӕр кӕной. Махӕн абон нӕ ахуыргӕнджытӕ, нӕ дохтыртӕ, нӕ бюджетный сфера чи у, нӕ Уӕрӕсӕн стыр бузныг, ӕмӕ нын уыцы уӕззау уавӕрты афтӕ кӕй ӕххуыс кӕнынц. Мӕ фӕнды уӕ номӕй бахатын нӕ президентмӕ. Хӕуиос фыдӕбон кӕны къухдариуӕггӕнӕджытӕ Уӕрӕсе, ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй Путинӕн цыдӕр хорзӕх хафта Ирыстоны адӕмы номӕй, нӕ, мӕнӕ ацы ӕмбырды адӕмы номӕй уацамонгӕ раттӕм, нӕ. Дыккаг фарста мӕнӕ Путинӕн йӕхи тыххӕй, ома хорзӕх. Хорзӕхӕн скодтой мӕ кӕсджытӕм, шы хорзӕх ма ирӕттӕм, фӕлӕ абон нымай иу бӕстӕ дӕр, Уӕрӕсе дӕр нӕ рауагъта, мӕнӕ монетӕ кӕй фӕхонын байдайӕм. Мах рауагътам ашы специалон операцийы номыл ӕмӕ ӕххуысӕн монетӕ. Йӕ уӕлӕ ныв ис уырыссаг ӕфсӕддон лӕппу ӕмӕ ирон ӕфсӕддон лӕппу. Иуӕн йӕ сӕрмӕ уырыссаг тырыса, иннӕмӕн ирон тырыса. Мӕ кӕрӕдзи къухтыл хӕссын чӕччӕгӕнӕй исчи федта, уӕ фылдӕрӕй нӕ федта. Хӕвсы монетӕтӕй дӕр федта арвыстам Путинӕн идőt. Алчидӕр ӕмбар абон уышы лӕг йӕ уӕхсчытӕм сывӕдз райста мӕ шы хӕсыл ис. Уый алчидӕр ӕмбары. Уыимӕ иумӕ алчидӕр ӕмбары, абон Уӕрӕс куы фӕсуда, уӕд нӕ кӕстӕртӕн йӕ сомбон чирдӕм осӕвджи уый зын зӕгъӕн. Уымӕ гӕсгӕ бузныг дӕр ын зӕгъын, нӕхъӕн республикӕйы зоны хуымӕтӕг ӕмсӕргы ӕмбӕстаг иунг алчидӕр, чи мӕнӕ сӕрын бойдӕн, сӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ компотты иунг, ӕмӕ мӕнӕ зымӕгмӕ консервӕйын дӕр ӕрсӕттӕ кӕнын бойдӕн, иу ныхасӕй кӕмӕн йӕ бон шы у, уый нӕ бахӕлӕг кӕнын бойдӕ, алчидӕр йӕ хай бавӕрда шы хъуыддаджы аразы. Уырысӕн йӕ хабӕрттӕ дзӕбӕх куы сыдысты, уӕд комкоммӕ махыл дӕр ӕндӕвта. Фӕкӕсын дӕр сӕ бон фылдӕр уыди, фӕрӕзтӕй дӕр ӕмӕ алыппӕтӕй дӕр. Сӕрмагонд хӕстон операцийы темӕ ахсджиаг у махӕй алкӕмӕн дӕр. Фронты раззаг рӕнхъытыл хӕцынц нӕ хӕстонтӕ. Сӕрмагонд хӕстон операцийы зонӕмӕ нӕ алкӕцы ацыды рӕстӕджы дӕр иуыл зындӕр ӕмӕ уӕззаудӕр у хӕсты нӕ хӕстонты ныууадзын. Мах нӕ хӕдзӕрттӕм раздӕхӕм, уыдон та уым дарддӕр дӕр ӕххӕст кӕнынц сӕ уӕззау службӕ. Ацы хъуыддаг зын у, банысан кодта президент. Фӕлӕ иу дӕр сӕ йӕхи нӕдӕр фӕллодӕй ӕвдисын байдайы. Нӕдӕр куыддӕр тыхстӕй ӕвдисын бойдӕ. Дунейы змӕстытӕ ӕмӕ мидӕггагон ӕндыгъддзинады уавӕрты Уӕрӕсе дарддӕр дӕр ӕххуыс кӕны Хуссар Ирыстонӕн ӕмӕ стыр нысаниуӕг ис нӕ паддзахады политикон, экономикон ӕмӕ социалон райрӕзты хъуыддаджы. Форум куы мбӕлдыстӕм, уӕд бахатыдтӕн мӕ иу фарстаджы уыдис, цӕмӕй нын хосы фӕрӕзтӕ ӕвзы 10% махӕн уыдысты дыууын 140 миллион. Форум дӕр нын сӕ раздӕхтой. Ошиоз дӕр нын дыууӕ къуырийы размӕ 169 миллион фӕстӕмӕ раздӕхтой, ерынмаджы 92 миллион ис. Абон дӕр хӕсы фарстатыл кусӕм, цӕмӕй ис нӕ ныфс фӕстӕмӕ ӕндон дӕр раздӕхджы. Гаглойты Алан ӕрдзырдта цӕрджытӕ иууыл арӕхдӕр цы проблемӕтыл ӕмбӕлынц, уыдон фӕдыл. Определенный сумма вӕййын бойдой фӕндӕгтыл вӕрд. Ӕмӕ Громо, Бикъоро, Сотикъоро, Хелчо, Ксуисо алы аз дӕр фӕндаг ахафтой. Уӕд дыууӕ дзӕбӕх къӕвда рауарыди. Уӕд та фӕндаг ухӕлд. Мӕрмӕскинборский район, нӕ алы районӕн дӕр уыцы проблемӕ. Ерын зырд чӕвыл уӕддӕр дарддӕр афтӕ фыдӕбон кӕнын байдайынц. Ӕмӕ кӕд иу фӕндагыл ныхасӕн 10 сом харж кӕнӕм алы аз дӕр, уӕд ыл асирыс 5 сом бахарж кӕн. 10 сомӕй кӕд фӕндаг ахафын байдайӕм, ме сраст кӕнын байдайӕм, уӕд фӕлтау уыцы 10 сомӕй фӕндаг километр 700 загътай, мӕ километр 700 хафыны бӕстейӕн уыцы 10 миллионӕй иу азы мидӕг йе рдӕг асфальт ныккӕнын. Мӕ иннӕ уӕддӕр афтӕ фехӕлын байдайы, мӕ фидӕнмӕ уыцы 10 сомӕй иннӕрдӕг дӕр асфальт куы ныккӕнын. Уӕд 5, 6, 7 азы уӕддӕр сӕрибар уыдзысты. Мӕ нырдӕбон дӕр сӕмӕн зӕгъӕм. Алы районы дӕр цы техникӕ сӕм алчи дӕр дзуры ме уыны, фӕлӕ ӕхца та ӕуыл ссыди соляркӕйыл, техникӕйы запчастыл, фӕхафӕй, рауарыди дзӕбӕх къӕвда рауарыди, донӕй раласта ӕмӕ та азӕн йе рдӕг фӕстӕмӕ хӕфсы пырх фӕндӕгтыл фыдӕбон кӕммӕ дӕ машинӕ пырх кӕны. Мӕ хасы хъуыды, мӕ рахызтыстӕм, мӕ ӕвӕццӕгӕн афтӕ кӕнджыстӕм иры. Дорэкспортимӕ дӕр ныхас кодтам. Уыдонӕн дӕр, ну, районтӕ нӕ уыдонӕй уӕддӕр ницы саразджысты асфальтимӕ. Уый тыххӕй мӕ укладчиктӕ дӕр ахӕм техникӕ сӕм нӕдӕр ис. Ахӕм плӕнттӕ ис ӕмӕ куыд ӕндӕр афтӕ куы уаид Хелчуӕройдогӕ, Ксуисӕй, Сотикъорӕй, иууылдӕр сӕ иу азы нӕдӕр республикон асфальт кӕнӕм. Фӕлӕ уӕд уӕд уӕ фӕсайджынӕн, мордӕм уымӕн не рбастӕн мӕ номыр кодуммӕ, исбон чидӕртӕ фӕжурун маздӕх. Фӕлӕ мӕнӕ ахӕм хъуыды у, мӕ ме фарста радтой, мӕ ды цы хъуыды кӕныс, мӕнӕ цы загътон фӕндӕгты тыххӕй. Уотӕ уӕддӕр сельсоветты адӕм дӕр дарддӕр дӕр фӕрсджысты, мӕнӕ ам дӕр сты. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ахӕм хъуыды уыджен раст. Саразыллӕг проблемӕты фӕдыл ӕрдзырдтой ӕндӕр хъӕуты администрацийы сӕргълӕуджытӕ дӕр. Бирӕ проблемӕтӕ сӕвзӕр зӕронд автотранспорты фӕстиуӕгӕн. Уыдон арӕх хӕлынц ӕмӕ сӕ хъӕуы раивын. Дзырд цыд ӕрдзон газӕй ифтонг кӕныны фарсты фӕдыл дӕр. Республикӕйы хицауадӕн йӕ приоритеттӕ иу сӕ фыццӕгтӕй сӕ иу. Ӕмӕ кӕд хъуыды кӕнут, мӕн ӕрдӕбон Уӕрӕсейы президенты кой скодтон. Гӕххӕтт уыдис, гӕххӕттыл мӕшуры резолюци уыдис. Абон 2 миллиарды бӕрц Газпром цӕттӕ у радих кӕнын. Петербургский экономический форумы куы уыдыстӕм, уӕд Петербургы губернаторимӕ мбӕлдыстӕм. Ам нӕхимӕ мӕнӕ 26 августы мадзӕлттӕ куы арӕзтам, уӕд нӕм уыдонӕй дӕр уыдис уазджытӕ. Гӕххӕтт ӕвӕццӕн бахатыдтӕн, куы мбӕлдыстӕм, уӕд гӕххӕтт узей мӕхимӕ. Фондз автобус нын радих кодтой. Ӕмӕ сты уым. Куыддӕр мӕнӕ Батайа фӕндаг, даргъ автобустӕ сты, куыддӕр фӕндаг Батайа ӕруалзӕг уа ӕмӕ фӕндаг йӕ сӕрӕн ӕруайа, афтӕ ӕмӕ иу автобусты кӕнӕм ардӕм. Иу джиуӕртӕ нӕ университетӕн баныфсы вӕрдтам, иннӕтӕ дӕр чыстӕм уадон. Уыцы автобустӕ Арцеутӕм мӕ Громтӕм нӕ. Нӕ, нӕ, фӕлӕ уыдон уый не рвиты тыхсгӕ ма кӕн. Уыдон радджыстӕм фӕзронтӕ кӕм сты, уӕртӕ саумӕ, уӕртӕ гӕнӕн и Къоисамӕ, уырдӕм дӕр мӕ. Уырдӕм шы транспорттӕй ӕвзӕр уавӕры не сты, дӕхӕдӕг дӕр сӕ. Уыдонӕй та дих кӕнджыстӕм мӕнӕ Ленингурмӕ дӕр, сымах направление дӕр, ӕмӕ Волжӕгы хосы проблема аскъуыдджын кӕнджыстӕм. Фембӕлды кӕрон президент банысан кодта, зӕгъгӕ, республикӕйы цӕрджытимӕ ахӕм фембӕлдтытӕ уагъд цӕудзӕн дарддӕр дӕр. Ногазон хӕрзаудӕн телеакцийы ивгъуыд къуыри хайад райста президент Гаглойты Алан хицауады скондимӕ. Уыдон се ппӕт дӕр райстой сӕхимӕ сывӕллӕтты ногазон бӕллицтӕ сӕххӕст кӕныны хӕс. Тынг мӕ фӕндид, цӕмӕй нӕ сывӕллӕттыл, нӕ сабитыл азӕй-азмӕ хуыздӕрӕй-хуыздӕр нӕуӕг азтӕ ӕмбӕла, сӕ бӕллицтӕ ӕххӕст кӕной, нӕ сымах талахат дӕр сӕ хъомылдзинад, сӕ ӕгъдау ӕмӕ сӕ рӕсугъд сомбонӕй нӕхӕдӕг дӕр сӕ суынӕм ӕмӕ сӕ сӕрбӕрзонд куыд ӕмӕ ахӕм арфӕ нӕ иумиагӕй уӕд. Хорз нӕуӕг азтыл ӕмбӕлут сымах дӕр, стыр бузныг уын зӕгъын ахӕм рӕсугъд мадзал кӕй рымысыдыстут, ахӕм рӕсугъд мадзал иумӕ кӕй хӕст кӕнӕм ӕмӕ нӕ сабитӕн хъӕлдзӕгдзинад нӕ бон аразын кӕй уый тыххӕй. Здравствуй, Дедушка Мороз. Меня зовут Алиса, и мне 5 лет. Я хорошо себя веду и слушаюсь маму. Хочу на Новый год лошадку-качалку, чтобы я на ней каталась. Заранее спасибо. С Новым годом! Йӕхӕдӕг ма нын арфӕтӕ дӕр ракодта. Телекомпани Иры сӕрмагонд литературон конкурс «Зӕрдӕ» уӕлахиздзаутӕ фӕбӕрӕг уыдзысты къуырисӕры. Сфӕлдыстадон проекты финал рӕстӕджы паддзахадон драмон театры. Кокойты Анжела бафӕлвӕрдта финалисты цӕттӕдзинад развӕлгъау сбӕрӕг кӕнын. Доныртыккӕгы Цхинвалы уагъд ӕрцӕудзӕн телепроект «Зӕрдӕ» финал. Кӕронбӕттӕн мадзал уагъд цӕудзӕн паддзахадон драмон театры сценӕйыл ӕмӕ комкоммӕ эфиры ӕвдыст цӕудзӕн уӕрӕхӕй. Финалисттӕ аст адӕймагӕй бакӕсдзысты ӕмдзӕвгӕтӕ, алчидӕр сӕ тырны фыццаг суӕвынмӕ. Уымӕ гӕсгӕ сӕхи хуыздӕр цӕттӕ кӕнынц финалмӕ. Стыр сценӕмӕ рахизынмӕ йӕхи цӕттӕ кӕны телепроекты амонӕг Дзуццаты Тимур дӕр. Уый канд проекты амонӕг нӕ уыдзӕн, фӕлӕ ма сыххӕст кӕндзӕн Мамиты Григорийы ног зарӕг. Музыкӕтӕ йӕм ныффыста Тадтаты Мадинӕ. Мӕхӕг дӕр бакусджынӕн мӕ тынг родаттун ӕмӕ дыууӕ декабры театр сценӕйы равдисджынӕн. Мамиты Гри ӕмӕ Тадтаты Мадинӕимӕ кусӕм. Фыццаг хатт ахӕм темӕйыл зарӕг. Вокалы ахуыргӕнӕг радзырдта зарӕгӕн музыкӕ фыст куыд цыд, уый фӕдыл. Ахӕм ныхӕстӕджы исымӕ прямо зӕрдӕмӕ исгӕ ныхӕстӕ сты ӕмӕ тынг бацымыдис кодта, цӕмӕй куыд тагъддӕр уӕфтӕджы зарӕг саразын, уый тыххӕй мӕ сӕгӕй дӕр тынг рӕсугъд ныхӕстӕ сты. Уый ныфс ис, ацы зарӕг ӕнӕмӕнгӕй дӕр сценӕмӕ кӕсджыты зӕрдӕмӕ кӕй фӕцӕудзӕн, уымӕй. Боны бон уже босӕттӕй. Босӕттӕй мӕ гыццыл хъаджын бакусын, цӕмӕй уже куыд ӕмбӕлофта зара. Телепроект «Зӕрдӕ» 15 хайадисӕгӕй финалмӕ ахызт аст курдиатджын скъоладзауы: Кокойты Кристина, Цоциты Арсен, Уалыты Алина, Кокойты Ибрагим, Кӕркуасты Георги, Дудайты Артур, Остъаты Олеся ӕмӕ Джиоты Артем. Проекты къухдариуӕггӕнджытӕ сты Бестауты Юля ӕмӕ Мамиты Григори. Ахуыргӕнджытӕй сӕ иу журналист ӕмӕ поэтессӕ Джиоты Оксана. Уыдон се ппӕт дӕр цъус тых нӕ бахардз кодтой, цӕмӕй конкурс уагъд ӕрцыдаид бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Проектӕн финансон ӕххуыс кӕны президент Гаглойты Алан. Конкурс «Зӕрдӕ» нысан у курдиатджын фӕсивӕд рабӕрӕг кӕнын, афтӕ ма ирон ӕвзаг ӕмӕ ӕгъдӕуттӕ бахъахъхъӕнын ӕмӕ сӕ парахат кӕнын. Информацион рауагъд афӕлгӕст кӕронмӕ бахӕццӕ. Хӕрзизӕр.